à tempête d'une bombe météorologique, on appelle ça, du nom de Grayson. Et on sait pas pourquoi, mais la compagnie de croisière et le capitaine, plutôt que d'attendre que la tempête passe, ils ont voulu doubler la tempête. Ils ont voulu traverser avant qu'il y ait la tempête. Pire call, le bateau il s'est retrouvé au milieu d'une tempête de légende avec des vagues de 9 mètres qui tapaient contre la coque du bateau et du coup, il y a de l'eau qui s'est infiltrée partout. Le bateau il était penché, donc quand les gens marchaient dans les couloirs, enfin c'était, on aurait vraiment dit franchement une scène du film Titanic quoi. Et Titanic on connaît la suite, donc je comprends qu'ils aient eu très peur ces passagers. Et en fait, ce qui est horrible, c'est que le capitaine, il a rien dit. Il a juste dit, on traverse une tempête quoi. C'est tout.